Иван Аргунов аатын сүгэр Тааттатааҕы киин библиотека саҥа кинигэлэри пропагандалыыр, айар талааннары көҕүлүүр, бэчээт хаачыстыбатын тупсарар инниттэн Сыл бастыҥ кинигэтэ бырайыагы үлэлэппитэ 13 сыла буолла. Сиһилии кэлэр сюжеккэ. Ааспыт сыл төһө да хамсык мэһэйдээтэр, бу бырайыак иитинэн улуус олоҕун, дьонун-сэргэтин сырдатар 35 кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыт. Автордар кинигэлэрин бэлэхтииллэр. Очоҕуна биһи кинилэр кытта дуогабар түһэрсэбит уонна сыыппараҕа көһөрөбүт ол кинигэни. 2007 сылтан Кают компания диэн дьоҕус түмсүүттэн саҕаламмыт хамсааһын күн бүгүн сүүстэн тахса чилиэннээх улуустааҕы моряктар уопсастыбалара буола сайынна. Кыайыы 75 сылын көрсө тахсыбыт дьоһун үлэҕэ биэс муораҕа сулууспалаабыт, Өлүөнэ пароходствотын сайдыытыгар сүҥкэн үтүөлээх биир дойдулаахтарбыт сырдатылыннылар. Бу Богатырев Афанасий Данилович Чөркөөх дьиэбэгинэтигэр дьанига кэргэн төрөөбүт киһи уонна бэйэтэ ис-иһиттэн талааннаах дьоҕурдаах уол буолан бастакы мотуруону устуоҕуттан оччотооҕу Өлүөнэ өрүс устатын тухары биир маяк уох, биир бакен уох, биир знак уох. Ону буолла кини ханнык тоҕой кэнниттэн ханна харгы баарын хуруна-хурунан кэнники ол үлэтинэн Өлүөнэ өрүс лоциятын толору оҥорон таһаарбыттара. Таатта милициятын 100 сыллаах историята бэрт баай ис хоһоонноох. Хас биирдии киһи бэйэтэ туспа кэпсээннээх, ураты дьылҕалаах, дьоһун ситиһиилээх диэн ааптар кэпсиир. Бу милициялиир диэн Харбалаах эрийэн астарбыт үтүөлээх өҥөлөөх киһи бу кини Уйбаан Иванович. Шахтерская слава туох баар үс степенин аттылбыта. Оройуон Советигэр хаста да депутатынан талыллар. Ол талыллаһа диэн үлэлии диэн 66 сыллаахха бу биһиэхэ Тааттаҕа чох баар диэн Харбалаахха диэн. Ону кини ол дакаастаан именно сылга баччаны тыллахпына бачча маһа холбуйар, куу маһа холбуйар диэн туруорсан дакаастаабыта. Ити туохон бэйэн олоххо киллэр дииллэр. Бу курдук хас биирдии кинигэттэн биир дойдулаахтарбыт тустарынан үгүһү билэргэ, төрөөбүт түөлбэбитинэн киэн туттарга анаммыт дьоһун үлэлэр, кэнчээри ыччакка күндү бэлэх буолаллар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.